Anche 'na papera arrustuta ca quanno po' t' 'a mangia è tosta comm'e che. Ma cher'è? Ccà 'mmiezo nun passa nisciuno pe' sta via pe' me salutà, pe' me fa 'a riverenza. Totò, Totò l'hê 'a fernì cu st'atteggiamento 'e guappa, pecché ccà abbuscammo tutt' 'e duje. Abbuscammo tutt' 'e duje? Eh, tutt' 'e duje. Ma ccà, oi, 'o primmo ca se move o fa na mossa storta, io m'aggio miso dint' 'a sacca nu pistolone, ca faccio succedere mezzogiorno di fuoco. Aggio capito, ja. Chesta è l'urdema vota che vengo appriesso a te, eh, pecché me metti scuorno quanno fai sti pagliacciate. E pagliacciate? E pagliacciate. Allora vuò dicere ca io songo nu pagliaccio? Nannì, modestamente io sono un uomo positivo, io so' nato guappa. Nannì, io quando dico na cosa chella adda essere, e si 'o primmo se move, io l'acciro, capito? Oi, mo p'arraggia m'è venuto n'arzurca, oi, ca 'a sete m'è rimasta 'nganna e si pe cinche minute l'acquaiolo nun scenne e me dà a bevere, io le metto na bomba sotto 'a banca 'e l'acqua e 'a faccio zumpa in aria. Ma siente a me, jamme 'a casa che vive 'a casa. Eppure nun penso che te chiure dint' 'a nu manicomio a te. No, 'o manicomio no, ma 'o carcere te faccio venì, sì, pe me purtà 'o pacco, pecché tengo 'o desiderio d'accirere a coccheduno. Ma chi vuò accirere lloco? Nun tiene manco 'a forza d'accirere a na mosca, Io vuò accirere 'a accirere? mosca, io. Ma famme 'o piacere, accirere. Che bella cosa, uè! Guarda chi si vede, Don Antonio è signore. Buongiorno, buongiorno. Eh, Ciccì, e tu nun me saluta tu? T'aggia salutà, t'aggia salutà. Anche certi lappe sa a quadriglia pe cervello vaco a salutà. Ma che bello. Santa la colonna! Ma come? Se si trova faccia a faccia Totonno malamente e non ci si saluta. Nannì, Nannì mantienimi! Nannì mantienimi perché io mo sparo! Io sparo! Chi è? Chi è stato che ha sparato prima 'e me, neh? Ah, nonsignore, nisciuno! Don Antò, vi sto pregando, e ghiammo, e calmatevi nu poco. Nanninè, ma t' 'o vuò purtà a chisto, no? Ma arò 'o porto? Chillo l'hanno chiuso pure 'e manicomio. O vero hanno chiuso? E puortatillo 'a casa, così l'attacca na bella catena 'nganna. E che è fatto, nu cane? Ma che è stu cane, neh? Ma che state murmuliando? 'O cane, no 'o cane. Nonsignore, don Antò, ecco qua, noi stavamo dicendo che è meglio ca uno se cresce nu cane dint' 'a casa, sì, perché il cane è fedele, no comme a l'ommo. Buongiorno. Buongiorno, Nanninè, Buongiorno. Ma che è? L'avete fatta matina, sì? Già, l'abbiamo fatta mattina, però tu l'hai fatta con ritardo. Perché sei venuto a chest'ora a rapì 'a banca 'e l'acqua? Oh Gesù! Ma perché io non ce la conto a nessuno, sapete, posso rapì quando voglio io. Eh no! Invece tu venì cchiù ampressa a rapì 'a banca 'e l'acqua, perché 'a gente vo' vivere. 'A gente, sì. E che la voglio aspettà 'a gente. Perché mentre mette 'e furmette dint' 'a tinozza e se fa freddo, ci va almeno n'ata ora, 'o tengo cavero si 'o vulite. E comme aggia fa l'acqua cavera? Comme aggia lavà? 'E piede. 'E piede, yes, 'e piede. Totò, jamme 'a casa. Dint' 'o frigorifero sta l'acqua fredda fredda. Jamme. Jamme, ja, ha ragione Nanninelli, ja, portatela a chisto. Io sto dicendo. A chisto, a chisto a me. Sangue 'e nu cefalo scaurato. Nanninè, Nanninè mantierme perché io mo sparo. Nanninè io aggia sparà, Nanninè. Non può sparare allora. Non tiene manco 'e palle. Io nun tengo 'e palle. Io nun tengo 'e palle. Ma vero? Ma perché tenete 'e palle? E cacciatela fuori, voglio vedere, cacciatela Eh, fuori. canta caccia fuori. Nanninè, Nanninè mantienimi mo non ce 'a faccio cchiù io. A chi lo spacca capo, lo faccio una carne vicino qua mezzo, una carne vicino. E basta mo! Oh. Jammucenne 'a casa. E appena arrivamme, t'aggia fa nu mazziatone comme sta dint' 'o pensiero. A te! Io con guappa 'e cartone. Uè! Gennarino. Ccà sta pure la bella nostra acquaiola. Buongiorno Come Gennarì, sta? tu come stai? Nun te pozzo offrire niente perché mo sto arapenno, Gennarì. Ma non fa niente, a me non mi importa. A me mi basta la tua presenza. Tu sei 'a cchiù bella femmena 'e Margellina. Grazie, Gennarì, grazie. Gigi, Gigi, ma tu 'o siente o no comm'è poetica? Quant'è bella, Maronna, quant'è bella! Ah! Eh, uè, e nun fa smurfiosa a te. Ma che buo, eh, chella è bella overamente, che ne fa a dicere, è scemo. Gennarì, Gennarì, siente, si ti cerca nu piacere m' 'o faje. Se è possibile. Eh, già. Perché nu, nun ce canta na bella canzuncella, eh? È overo, jamme, ce fai passare nu poco 'a malincunia, me. Ccà, mmiez' 'a via. A cantà na canzone mmiez' 'a via. E ccà, mmiez' 'a via che fa? E te lo ordino io. E chi si tu, neh? Si fosse pe te nun cantasse proprio. Come? Ha fatto n'ata figura 'e merda. Sarebbe nun cantare. Andiamo, Gennarì, te prego io. O sai, a me mi piace assai 'e te sentì. Eh, tu sai che quando mi cerca una cosa io 'o faccio perché te tengo dint' 'o core E mio. Eh, chiama, va canta. bene, va bene, va bene che 'a canto sta La bella canto, canzone, sì. bella, come sono felice 'a canto, 'a canto veramente. Sì, bella, Gennarì. Acqua, acqua, Credimi chi non sa bere non si consola. A montagna fredda, fredda, a montagna fredda. Attorno a banca l'acqua una movina, pasite per bellezza da padrona, che lì due braccia sono una rovina, per chi sa ferma e più non se ne va. Le fontanelle sono sette e sette, ma che stai tutta l'acqua meglio tutta, piata perché chi la caccia mette, ci gira qua, ci gira là, e che la dinne vuoi che ti fa fa? Lo giovinotto ieri le dicette, tu poi quando ti stai che dico statte, qui mano a mano a me quando ti siete. O tram non sa banco si è fermato, lo vigile si è messo in bestialuto, o si scaga si scanna si è guastata, la gente che non voglio camminare. Chi guarda qua, chi guarda là, e che la dinne vuoi che può fa fa? Lo giovinotto ieri le dicette, tu poi quando ti fai con sti fatte, e quando ci mangiamo sti confetti. All'acqua, all'acqua, e tre paesi, Napoli, Castellammare, Marcianise, a montagna.